Joto no lamsugo ani mai kir video rok fainani kisa lereng thanga tamni hingke wati jarabala am bagai kisa angmo time lagri meng tongo hingke ang kisa kongrai rok bo wngka jabon bagai video rok khaidia asok kisi kok saya wai ni video shuru khaire sine paya saknai tongdi School thangi porman barong ni gyan khana le bomahai amarong mon thangi siring borok school o mani suru tiga pa bui bom fry bui khul kchai hulai khogoi chanai chengta bo jingka chlar lai chengta tur moni ko thau Simon ning sanai jadnin mekhang naikon Simon mekhang naikon shi bomahai borok sa ya Omorong no school thana hende nogo sagi thangi lama go habi wan sarok bai tongnai phalnai piri Tai kono sana kaika norong sari tamasani saya hengke video log video matak sine sa like share subscribe kiri